Es para ir a la tienda de este mercado y no me voy a buscar la. Él va más inteligente para cuando tiene este mercado, me voy a buscar la. Vaya, el espacio se extrae como muchísimo caro. Tegu on tõesti mitte ainult tubi linna, vaid linna sekretäri on väga palju maja Elvas naisteitsi tegevust vedanud nii oma talve töötubadega kui kõiksuguste ettevõtmistega. Ma arvan, et maja väärib Elva teemasti kõik. No ma arvan, et siin ei ole tegu ainult naisteitsi, kui mina siit siin ka selle mälisel tuuri tegemist on pikaaegse volikogu linnavalitsuse juristiga, nõustajaga. Ma võin siin ühega ja kahega sõrmade lugeda üles need MTÜ, kes on kõik tema poolse toetuse, põhimääruste koostamised, kõiksugused juriidilised abid ja nõu dokumentide ettevalmistamised saanud, nii et kodaniku ühiskonna preemion on see tõesti ääretult. Nii, aga panen Elva Linnavalli otsuse eelnõu, Elva Linnavalli teenete märki andmine Maia Uhke Lärmusel, kes on selle poolt, kui on väga märku anda. 16 poolt otsus astuvad.